Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Marku a lian 4, a neu 26 pan 34na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah vantung gam thu pen gentehna nam nih tawh na genteh hi. A masa pen in ah khaici vawhpa in ah khaici a vawhna tawh na genteh hi. Khaici vawhpa in ah khaici a vawh khit ciangin ah ihmu hi ci. Ahi zongin ah a ihmut kal in ah zong tua khaici hong khang in ah hong poto in tuate gah le vui hong nei hi ci-in ah gen hi. Tua in ah khaici vawhpa in ah khaici a vawh khit ciangin ah amah a tavuan ci a man hi ta hi. Ahi zongin ah tua khaici pen lei tawh a kisawh ciangin ah hong muat in hong poto in ah a khanna thu. Tua hi in ah eite zong, eite nuntakna sungah Topa Jesu in ah khaici hong vawh khin, nungzuipite tungtawnin khaici hong vawh ahih manin ah tua eite i ngah upna khaicite pen a neuno tawh a kiban hangin ah a tawpna i lungtang sung panin ah mi khempeuh i nuntakna sung kizel in ah hong khangkhang hi cihna hi. Tua ahih manin ah eite i nuntaknate ah Kha Siangtho tawh i kilawn ciangin ah, tua Kha Siangtho tawh i kisawh ciangin ah hih pen hong poto in hong khangto in ah eite in tua i ngah khaici a khan nadingin ah sakramentute i san ciangin ah tua sakramentute i sanna tawh Kha Siangtho vangliatna tawh i nuntakna hong kilamdang toto hi cih hong theisak hi. A nihna an kamtang tawh genteh hi. An kamtang pen bangci bang hiam cih leh khaici lak pan a neu pen hi ci. Ahi zongin ah hong po ciangin ah lo lai-ah hong khang in ah vasate khawl theih nading, vasa namkimte khawl theih nadingin ah hong gol in ah kizang thei hi ci-in ah hong gen hi. Tua hi in ah cihnopna ah vantung gam thu Topa Jesu in a gen ciangin ah hih pen eite in ah Kha Siangtho tawh i kisawh ciangin i lungtang sungah tua khaici hong kivawh ciangin ah hong khang in ah leitung bup hong kizel, i nuntakna zong zel in mi khempeuh kizel hi a cihna hi. Tua ahih manin i nuntaknate ah bang i up ding thupi, sakramentute, Pasian vangliatnate, tuate i san ciangin ah eite i theih loh ahi i nuntaknate ah transforming heart, i lungtang a kikhel ciangin ah Topa Jesu in ah na lian tampi eite sungah hong sem hi cih i phawk ding kisam hi. Tua ahih manin ah ei Pasian nasemte in zong bangmah thei keng e, hih thei keng e, siam keng e, pil keng e ci lo zaw in ah i hih theih bang om hiam? Tua i hih theih bangbang a i hih ciangin ah tua pen a khangsak ding pen Pasian na hi hi. Kha Siangtho tawh a kisawh ciangin ah, Kha Siangtho tawh a kisawh ciangin ah tuate pen hong khangto ding hi. Tua panin ah tua minthanna vangliatna pen ei a hi nawn lo a, Pasian a hi cih i muh theih ding kisam hi. Tua ahih manin ah hih an kamtang pen a neu pen ahih hangin ah hong khangto in vasa namkim khawl nadingin ah hong khangkhang hi ci. Vantung gam pen tua bangmah in a neu panin ah hong khang in ah hong lianpi i nuntakna hong zel hi a cihna pen tua hi. Tua ahih manin ah i et dingin ah hih khaici i cih pen Topa Jesu in hong vawh in ah nungzuipi 12 tungah hong vawh hi. Tua panin ah Roman Catholic pawlpi ci-in ah hong kipankhia hi. Ahi zongin ah Roman a lian mahmah, that mahmah Roman Emperor te in ah hih kumpite in ah Nero kumpipa pan kipan hong thah sawm in ah hih ulian teng hong thah, pawlpi nasem teng Pope masa Peter pan kipan thahna thuak in ah Catholic pawlpi a bei nading, Khristiante a bei nading ci-in RC pawlpite a makai teng Pope te hong that ziahziah hi. A bei ding sa hi. The smallest ci-in lungtang sung pan a neu pen pan kipan. Ahi zongin ah tua Roman Catholic Mission ci-in tua panin ah mission hong kipat ciangin ah tu-in ah leitung bup ah a tam pen hong kizel mang ta hi. Hih pen Pasian nasemte, Pope te, siarawte siamna hi loin Pasian thu a man manin a upna khaici a vawhkhiat manin Kha Siangtho tawh a kigawmte a hong khangkhang ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite in zong i upnate khaici, mite tungah khaici vawh bang vawh ni. Kha Siangtho tawh hong kilawn ciang, hong kisawh ciang ah hong khangkhang ding hi ci. Tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tuate i et dingin ah, hih upna i cih pen i lungtang sung pan kipanin hih upna khaici a hong lut lian ciang bang piang, i nuntakna zong kilamdang hi. Kha Siangtho, tua upna khaici i neih khit ciang, hehna, thangpaihna, kitot kiselna, kido nadingte ah mawhmaisakna kinei thei ta, lungnopna kinei thei ta. Nidang lai Topa Jesu khaici a kisan ma in ah, mittang khat a kisup leh mittang khat pia kik ding ci-in gal le san mi kinei. Ahi zongin ah tu-in ah mawh kimaisakna nei in ah, i sih kuan ciang koi sung tung ding cih kingaihsun ahih manin, gitloh ding sang, mi tawh kitot ding sang, kilem ding, itna lah ding kiphawk zaw ta. Mite tawh kilem leng bangzah ta nuam cih pen kithei ahih manin ah, Pasian thu um pen ah peace ci-in ah kilem nadingin ah na sem ta hi. Tua pen i lungtang sung a neuno cik pan kipan, tua mi khat i kipat khit ciang ah i vengpa lawh leng, a banban lawh leng, tua pen leitung bup ah hih lungdamna thu a kilawh ding ahi hi. Tua ahih manin ah hih India gam Calcutta en lehang, Mother Teresa in ah mi cimawh, mi pampaih, mi nawlkhinte tungah hih upna khaici itna a va lah ciangin ah, tuate in ah na Pasian man hi ding hi, na upna man hi ding hi, nang zuih bang zui no ci-in ah hong um thei hi. Tua pen gamtatna tawh nasepna hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih upna khaici eite sungah hong kituh khin ahih manin, Kha Siangtho tawh kisawhsak ni, i khansak ding zong ei tavuan hi a, tuate eite khat ciat in zong i upna khaici i tuhkhiat ding zong eite vaipuak hi cih tuni Lai Siangtho tungtawnin phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah eite in ah hih khaicite a khan nadingin ah thungetna ahi zongin, sacramentute san zelzelna ahi zongin, cimawh huhna ahi zongin, mite tungah itna lahkhiatna cih bangin ah i upnate i khansak nading le i khaicite i tuhkhiat zawh nang hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.